Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam ka dibaco, puji syukur kito ucapkan kapado Tuhan Malikul Alam nan manggorakkan hati jo pikiran, manuangkan paham dalam raso. Niat di angan nan lah lamo, cinto di ati lah bamusim, barulah kini manjadi nyato. Kok salawat batumpang salam kapado Nabi Muhammad junjuangan kito, puji syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain nan daripado itu, jikok di badan diri ambo, badobu ombak mamocah, badobu lalu ka topi, taruih manyosak ka paserak. Nakodo mati tatembak dibunuah, dek Palimo jo pun Bodia Sodotuh duo dotak. Baa nan sakarang kini nangko sadang dirintang aia ilia, dimabuak dek galombang, iyo dialun-alun buyah. Tali togang piapuang ilang, kaia disemba dek gurami, duduak takojuik si tukang panciang, kaia putuih bonang lah kusuik. Suliki asa nagori sinan babukik bakoto-koto, bajalan balabuah godang. Togak ka ilia Sungai Rimbang, mudiak ka sinan Pandam Godang, suruik saketek tibo di Simpang Tigo, sinan bona kampuang ambo. Baa tu nyo lai kini, palupuah batang malapari, pucuak manyemba ka jumbai, dibawo nak rang ka batipuah. Sungguah pun ambo bicaro kini, bukanlah urang tahu pandai, di batin duduak basimpuah. Kalalawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan lobiah. Urang Padang marontang bonang, dirontang madok ka maek, singgah dahulu di Batu Duo. Jikok dirontang namuahnyo panjang, elok dipunta naknyo singkek, singkek sagiro ka paguno. Tuah, bicaro sangko itu dulu. Dunsanak kasadonyo, basuo kito baliak pado ari kini dalam channel Inyiak Sarugo. Adopun pambahasan kito sari kini, didulang sadulang lai, pandulang ameh palangko, nak diulang saulang lai, kito sambuang nan tingga cako. Jadi, pambahasan kito ari kini tu berkaitan dengan keberadaan ataupun asal-usul dari adat atau alam Minangkabau. Mako, dari beberapa teori yang menjolehkan, mako di situ dapek dijolehkan bahwa kedatangan ataupun sejarah mulonyo alam Minangkabau itu, ataupun disebut dengan Minangkabau, adolah dibagi duo versi. Ado yang menjolehkan dari sudut sejarah, ado yang menjolehkan dari sudut tambo. Ha, mako pambahasan kito kini khusus sajo kapado tambo. Ha, kemudian sebelum mendalami itu, perlu kito ketahui bahwa tambo itu adolah hikayat ataupun uraian urutan sejarah mulainya berkembangnya alam Minangkabau di Sumatera Barat ini, ataupun adat kebiasaan orang Minangkabau khususnya di Sumatera. Mako, untuak lobih jolehnyo, bagaimana atau baa caro proses kedatangan, perkembangan, dan tradisi urang Minangkabau tu, ado pituah yang mangatokan. Untuak lobih jolehnyo, ambo sampaikan, pituahnyo adolah Abdul Rasyid di tanah Mokah, balayia ka tanah Ruhum, naiak ka anjuang lukih perak, kabasaran padang bacabuik, longkok jo godang palarakan. Manuju lauik Bahirulah, masuak ka Kualo Indogiri. Manjalang Datuak Siak Bonda, ragulah ambo dek nak manyambuik, pangulu banyak nan sati, rang godang banyak nan batuah, kapado Allah tobatlah ambo. Jikok diingek dikona-kona, tatkalo maso dahulu, samusim maso saisuak, baserong kain baduraman, badiri suku nan ompek, suku Koto Piliang Bodi Caniago. Korih bakaluak patah tigo, sakorek ka banua Ruhum, sakorek ka banua Cino, sakorek ka Pulau Omeh nangko. Rajo baduo naiak nobat, nan partamo Rajo Sampuo Kudus, nan kaduo Rajo Dalam Guo. Manokalo Rajo Sampuo Kudus, nan mamogang bunta tak babontuak, nan mamogang hukum Kitabullah, itulah rajo dalam adat. Manokalo Rajo Dalam Guo, nan mamogang hukum Kitabullah, nan manjunjuang titah Rasulullah, adia nan bukan alang kapalang, riak lah koba baritonyo sampai ka Luak Limo Puluah, tibo di Luak Agam, tibo pulo di Luak Tanah Data. Dari ma titiak palito, dari telong nan batali, dari ma asa niniak kito, dari puncak Gunuang Marapi. Pisau sirauik bari baulu, diasah mako bamato, lautan sajo iko sajak dulu, barulah ado Pulau Paco. Dari pituah itu, mako bisa kito simpulkan bagaimana, baa caro proses kedatangan urang Minangkabau tu, nenek moyang kito tu dari dulunyo. Yang pertamo, Abdul Rasyid. Di situ dijolehkan bahwa nyo balayia. Berarti perjalanan urang Minangkabau tu nyo berlayar dari Rum ataupun dari tanah Arab. Kemudian dek inyo batigo, mako yang surang inyo singgah di Banua Ruhum, itulah yang dikatokan urang Eropa kini. Kemudian yang datuak ko yang nomor duo ataupun dunsanaknyo yang nomor duo, inyo singgah di Banua Cino. Itu Maharajo Dipang yang nomor duo. Kemudian yang nomor tigo, Maharajo Dirajo, beliau tu turun di Pulau Omeh nangko. Dima Pulau Omeh tu? Itulah dikatokan dek urang Gunuang Marapi tu sagodang talua itiak. Ha, mako, kalau merujuk dari carito Tambo, urang Minangkabau tu, nenek moyangnyo Titiak Palito tu dari Telong Nan Batali, asa niniak kito dari puncak Gunuang Marapi. Ko tu niniak moyang kito tu balayar dulu di ateh sampannyo, dan sampan itu kalau dirunuk carito, keceknyo sampan tu adolah dari pocahan kopa ataupun dari sampan Nabi Nuh saisuak. Mako, inyo berlayar tu nampak dek inyo Gunuang Marapi kini tu sagodang talua itiak. Ha, dek ado topian situ, dek ado daratan di sinan, jadi marapeklah sampan ko. Sampan Maharajo Dirajo tu di sinan. Mako, aia tu baransua susuk, bumi basintak naiak. Dibueklah sawah jo ladang, sawah batumpak di nan data, ladang babidang di nan lereng, bonda baliku turun bukik, iyo di Pariangan Padang Panjang. Mako, dek lah aia ko nyo mahantam turun, bumi ko lah basintak naiak. Istilahnyo aia lauik ko lah susuk. Mako, di situlah topatan dek Suri Maharajo Dirajo cako, adonyo jo kambiang siam, harimau, kuciang siam, coti bilang pandai. Jo rombongannyo itu nyo bertempat atau menepatnyo di puncak Gunuang Marapi tu. Dek aia bahantam turun cako, bumi basintak naiak, dibueklah dusun, dibuek taratak, bakombang, urang batambah banyak, lah kawin, ado anak, makolah banyak pertumbuhan dan perkembangannyo. Kemudian untuk lebih jolehnyo dan lebih pastinyo kito bukak Tambo tu, kini ambo ado referensi berdasarkan buku karangan dari Doktorandus Mit Jamal, tamatan ataupun terbitan dari Tropik Bukittinggi. Buku ko keluarannyo tahun 1985 di Padang Panjang. Judulnyo Manyigi Tambo Alam Minangkabau. Ya, jadi dunsanak kok porolu referensi, bisa dicari buku ko lah beredar di perpustakaan, di daerah, di kota ataupun di provinsi bisa dicari. Mako di dalam buku ko dijolehkan kedatangan urang Minangkabau tu setelah inyo manopek di Gunuang Marapi tu, atau istilahnyo kini di Pariangan Padang Panjang, lah banyak lah bakombang urang di sinan, mako dibuek dusun taratak koto, kemudian lah dibagi pulo luhak, dibagi pulo luhak tigo. Setelah berkombangnyo dari Luak Tanah Data sebagai luak nan tuo, poinyo ka Luak Agam, poinyo ka Luak Limo Puluah. Kemudian beko daerah tu tabagi-tabagi pulo. Ado nan dikecekan dek urang daerah rantau, ado daerah darek, ado daerah pasisia. Itulah nanti penyebaran dari nenek moyang kito nan singgah di Gunuang Marapi tersebut. Kemudian, sebagai kerajaan pertamo di Pariangan Padang Panjang tu, itu adalah kerajaan tuo. Jadi, waktu itu tu kerajaan tu belum ado di Pagaruyuang. Pusat sentralistik kebudayaan waktu itu, tradisi Minangkabau, masih di Pariangan Padang Panjang. Mako di buku ko dijolehkan